Ni Ameru, maritwa jakwa mbitawa Nora Mwiti, ndio kuuma Imenti Central. Ndi among founders ba gikundi giki, turi tuciitaga Friends Community Outreach. Gikundi giki ni organization ya youths ba between, sana sana baria bari university, na tukija amwe, twageragia kureta amwe youths baria tukurenia nabo, twakara nthi twacuria mbio yongo tumba gutethia community iji. Irio twejire tugathiuruka county iji ya Meru, tugitethagia baria bati uciumba, tukithithagia initiative ta ii cia kweja, cia kwa ari pads ki nture iria citi uciumba, ituriungaria inya baria bakuri nturene. Kwou 2018, irio twejire amwe ta youths ba kuuma ntura imwe, na itumbite kwithirwa tukitonyithagia acore. Ikio tumi tucieta acore, nontu i gikundi gia acore, baretete acore bao. Linet Mwendwa, project coordinator wa project iji. Tukwija nja igita ria corona, twonere kwina big gap, ari ibakugwata iu, na twona itubatere kwambiria kwija na mashinani tukabariria, na the main places tubati gwita i ghetto, aria maybe batina good guidance, tuka the good big sisters and brothers, tukeja amwe tukomba batongeria, tukomba work together na the area sub chief, the area managers, itukuthithia ngugi njega. Na funding sana sana, it's been our contributions. We've come together, o kira mtu atigaritie ga pocket money, twachanga, twona funding from outside donors and well wishers, na itukugi bwega, tukuromba inya county komba igatutetheria, no twite inya other ghettos, no twite mjini, we can do great for Meru, no twite Gakoromone. By the time tugukinya January, twithirwa tuthithitie a lot of good work in this community. Margaret Kiunga, Assistant Chief Magundu, narua tukari na program ya Friends Community Outreach, nontu bwana betu ba, especially Majengo, nontu itwithairwa twina challenge mono Majengo, na i program igatethia ana bau mono kuringana na kithomo kiria bathoma, nontu bwa girl child, especially mono gikuthoma, na bau ba into bibi, bau ba pads na mask, na ingwitikia kuringana na kiria bathoma kiri ana baba, they will change their life. Maisha jao kuuma au jakenderea bwega, na bakathugania positively ki mantu jao ja kimuturire. Tawa Roni, ndi a good member of this friend group. Nandi message iria batu tumba kumba ku send outside there, igu cry to our government iumbe ku support the girl child when it comes to birth. Nontu otegera in the other side, the men side, they are catered for when it comes to protection cia sexually, they are given for free. But cia ladies, when it comes to pad, they are being sold to them. So our cry is that the government can chip in and also look on this idea, nikenda bomba inya bo batetheria na bomba bakiona materials hizi in a free or a very subsidized way. Ibwega. Bwa jairi mbuge inya ni ngwitikaniria muyuthi umwe wauga, there are things that are given for free by the government through areas imwe in the public. Why should you not subsidize twithirwe twina pad cia affordable to everyone? Itukugwirwa thirikari ijana through schools, but now there is COVID. Ibenderee ku support this program through their chiefs kana community health volunteers kana inya PH, public health officers bombe ku reach out kiri baria nabo batikumba ku afford the pads. Na ti ubatu bwa mwari ti bau aki, kwina mabatu jamaingi sana, nontu ti bwa pad aki, tukwenda inya bo emotionally bethirwa be stable na bethirwa bagitanawa manjara inya jabakuria kagitene gaka kia indo.